Ubuhansu Gusii. Vyake kima omwanchi murigeri abigita seni ya Ndizi TV nende ngokwaligania asentunda ya gatatu na kumanya bukarenga asomoro bili wensaki abana mambiri tukuria Jumanne nigo tukumurikira amangana arengete obocheno omwanchi murigeri seli tukuria rero tete tukumanye asoboime igoro yoborere bwa breast cancer igonto chikoba tukuriere bumburere kyobo ngakibogo cha somobere ebimanyerere imbere byebe anabo igonga ekero kwa beri kwa rebi manyereri ebyo ngetambukire kikeri obwenete kuimuke igomanchu murieria ntobwata bagende baita se studio aseke kikere bosyo ntobeto kumera na barabo tusange asobwagare kurende Nyorera nabo kwenda kurori boliria ogosekerengeri kyago wetrase namba yesime ya 0792192834 nabo gostangana into wetrase nsemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Kulende tiango mbali gani ase studio batumanye na kibakorwa na inde batumanye ningikeri bagakora karibu sana. Wakile bya mwana gitenge. Asamarie tangu Eunice Nyorera. I'm an nurse by profession. Kisii County. Currently I'm the deputy coordinator of the non-communicable diseases. Non-communicable diseases na maruira gatari kwamukira. Eli moriabo diatoretra breast cancer. Kubaganyo kutegeri. Okay, karibu sana Eunice. Na inde iwe nkariga ase studio asekirenga kyo semia omwanchi murigere. Na nabagotumanya nekekorwa. Minto wakire. Samaria tankuru kwa Josephine Ongeri. Igonde nurse, oncology nurse, senya gitari yaitu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Igono hongo toka ase department ya amaruira cancer. Okay, karibu sana na Josephine tobe semia omwanchi umurire kurinde abantu abange batwarire okugania erinde kumanya igoro yoborero boiga wa breast cancer kurinde tuchake na Josephine abo gutomanyanga obomborere kyoboiga nande nkai bokuria aso mobere nande mbantu kibali bara bakonyora oborero boiga biamono. Cancer bina tomanyete generally cancer nekero abnormal cells T cells njiri chire so mubere chiri chikogera mwanya abantu nyakoba moyo unakoba rejuvenated every day bono ntobwate normal cells chiko menya chikenga kiyabo chiako lakini ase cancer cells chiro chio nchiri uchi chiako umubere no bwate its natural way ekere cell yagotire yakorire period iri yaye komenya usually 120 days enjera nero umubere ogoita naturally ogoita chiri chiagotire chiako lakini bona ase chisali chichigo chiareta cancer chiro chigo chichieba chira system iri umubere ogoita cells chiria chiagotire so cancer cells don't die nchirigo kuchiro chibuna the normal cells chigo chiagendera komenya chiagendera kuiburana nandi chikuiburana bwango yagera yaruku cancer. Okay, biya sana so kweresira igo asobwagare konde nsemo yago Eunice nabokora tumanyanga asensemo ya ongwa tebangore coordinator asensemeri ya non-communicable diseases na nimetengo borere bwa cancer ngati ya maruira alimo kwenda iskogali mwaba mogokora awareness kora tumanyengo asensemo yoborero bwa breast cancer na kimogokora awareness ino biamono nainde non-communicable diseases na kido kotera bana maruira ya tani kwamukira ayamo cancer ya kila aina, asthma, sukari na pressure. Kiroto utara Kisii County ngima, hasta ukarachi outreach, normally, ngote vitora abangina, mwete kanse ye ekulia abangina monotani abagata.
kote bitora bagina botambe twabasemia bose tushito taranga kero mongina after kwaro lirangi yao yo mutieni ya edile 3 days no went kwe self breast examination self breast examination ni woko ligere chimbere chiao kwaro bose ekara nere chenjeti ige tunonkero kwa mitengo ngero yao kwaro nga machinara kuruo onye turiko onki mwana ngongero yao tuben kosoki machandons okore machi biko sokuro se ngongero yao nyokanya gitari karo kwa kunero robere ruwa kumeke gomingero nyokanya gitari okororanga akatunongaro ruti to basabo kabetanga nekia iacha nyokanya gitari so outreach ito tokora iko toko inform public botambe twari tabiyo go ikwiri yorobere abasubati abange ntwano kuri robere ruito na kirokoroka I was very unfortunate but it toko batanga batu arokonara at least kwali robere ruo every month any change nyakanya gitari because cancer uyabwaye ekundu kumapema ekubwani wele lakini ekundu late inakusumbua kupona na pesa mingi utatumia okay ini sinko nyorera abantakera bako iguriye teri cancer ngoiria nyikabale sana ngotwara baro obuoba maybe timetie kera muachire ground gali metengo tukwana mure nabantu abange maybe ngwesoke bale baba bako metera nabantu kwenda uno eni nyagitari gokore check up ngotwara baro obuoba sana so normally toko batebiga mbara babwata obuoba nga nyagete gwabona kwete senge njorobe ababo tabanga tiga buruire bo nyitenta kumanyeti kutumanya na chuko stress lakini toko batebiga oburuire bakera toko kumanya mapema they are sure dinga kubwa lord kero kwa batebiga kero kwa bamanyire mapema remember cancer very painful yo robera ndu wati lakini tukojo wati go so anse ko iwa maumivu ya chirigo so kwa batebiga cancer nowadays in prevention na range screen al screen yani upimu mapema once kwa yoru mapema na babo konyeka once baigure go kugocha wale however mwanya bantu tu watu buoba enga mna lirikara dada nga HIV no buato mondonoka lakini siku hizi tunatua nyara to utarana kwa inform botamba about HIV wasikuza watu wanajitolea wanajua treatment iko sawa so equal tutaita tu TPD tuwadenga cancer once ya manyiru mapema uko bueno mapema na kutoku basegita hivyo okay sana Josephine ngatinga Eunice obere kago kwanereri manyereri bikeigo konene nabona ndo kumenya umunchi muri eri nga kyara abeka kwirigereria ero monyene mbi manyereri kibiri era abeka korora arenga nabara twali chitangutangu chugutoro borere bwa breast cancer amanya kwimukiye gatambukero kyo gukira nasinya gitari biyama no yomento sister Nyorera atikire goteba ebimanyire nabyo ebyo ikiagera nabo konyoranga orobere kero kurigerera chimbere chia no maite size ya ibutambi so ekereri yo kwerigereri check size ya orobere nduro romorwaro rekanire ko boro nene ko burundi ekero kwanyoringa orobere ruruane rwakinire ndore ngaini no ruwa mwababuna konyeruri Eunice inyembe number 2 nabo uranyorenga ekegomie kigiachire ekegomie kyo ogekune wana onke basa ko kubuoba nga kwarwarire cancer kyara tali bigomi byonsi bire cancer na kie kintu taito ko encouraging abantu bande bawe chikorora igo bama kweliserere kegomi keli baranga nchibona na warire ochaka gukwatara ikamatuko yayo kwa senchu buoba so ekera kwarurire kegomi buna kilia minyoka nyagitari ebigomi mbiroro bigocha usaigo tukuruka benign bitabwati cancer cells ekegomikire nabo gewe kwenda kiungoriwe nindo robere rwaro orendere kubwena plus ne okubimba robere rwaro rwabimbire iga ro bwate ebingoro bingoro na
lisabo litunda liororo okorora robere rwo rubwato butono tono muno lisabo litunda liororo igo omanyenga robere urundo libia engonkero nabo konyara engonkero yao yachakire kuirana guchime kwabimbire igo robere ndo bimbete style gite nengonkero itagite kurimera iyo ne ari dalili ende okoro kinga robere urundo libia amani na chiri sister tiekabotera. Okay. Kwabere kugukwanira igoro yekegome timeti yekegome kinge bwate specific place kego chagose nekegome tukego chando sia sorobere. Ya ndibwate specific place. Naboge kobera nsemende yonsi yorobere. Naboge kobera busia sengongero musa senyamene andonsi any position. Okay, biya sana. Tobere tukurigereria igoro yebimanyerelyo. Birumo nchumurigeria arabega kurigereria gusukumurikira amanya ko mukige tambukero abeka gwikira nasi nyagitali kurinde Eunice kero kurigereria asensi ase faida yo mwanchumurigeria ase bimanyerere bigatwa bere to gukwanira ekero kurigereria omuntu ore iskogari maybe tabwati obumanyinga kiara abega kurigere kerekende ingikiri abonete gukora arinda abega kumanyanga nga kyuburiro bwiga bwache tobe togateba nga nabonete kurigereria iko nerenga oboriro boiga na bukuri umwana omuke gosomonto monene na ndo boriro boiga abwa breast cancer no musubati bokori gose mpaka nanya nabasaja. Okay, biamono. Breast cancer ekolia on the both sex. Omusacha no musubati. Ondo wensi obwate tissue yorobere. Are like to go to a breast cancer. However, that will be whatever, Abangana at a higher risk than men. So, Doratanga when I went to a breast exam, was never going to went to check that for checkup. To allow every sex, because not anybody with the breast tissue when you're having cancer. So both men and females went to check that for that checkup. Erotoko teyo bantu bakora self breast exam. No wento gutware ekerore mwago. Taras mageto Kenya si. No weke ekechanu ekebwate ekerore. Na bako tebi mwana ogo moiseke akobekire mutu yago. Then ubwata mako gocha maega iga. Igere chimbere chiabo spread tenene wakoraiga kwarigerie kerore kyo digererie shape yorobere rwa left no rwa right na ki shape yaye kwa right no kwa left ngorokoro kone na abnormal remember kobera gwokori no ko be ngore ngai gwokori no kosi akore na sini because enkoro ne kuna go beat ekora maso ya kina kidogo. So once kwa wekirega kwa digerie kerore kyo digererie nkongero yago ya left and right ne tenene. But of course, that in the chance, but you will see when you want the cancer, if you make it again, you go suck, Tabananga sucking. One day I'm going to get a queen of Chime. And then a Bocorora, or a very ruao, I got saying Nyamira and Nene. Now, discoloration, a color, a change it. Almost about 2 more upset, a color, you can want the cancer, a Bacorek Yamwa, a column black. Anya njomo mwam kawaida stereo go blackness mboro which go what tofauti once na liya sekerole. So once kwa rolile igo bono genda getanda ora ale getanda flat okobako kwa wokobe okobeke maega otumio go wokolio omate weta robere rwao ko korre ngongero mite okomita go korre bimache nguru biro na ndari abiri ko gonkia toli morito ine saine. Nende o mai kora to ko veke mai gaga tu mi ko be nendo mite o vatera round nando o mite ngongero here very cheap, everybody can do it and then va teva akenti mo si mo ngira go me ndire va teva e mo va ko na va go boss oso ore te osi o va ko va para ki a go check e va ko si na ora ngiro ni mai te culture ito akire as we speak the truth or you adapt exactly. Okay, ntubwata abana aba banyaruka bagukina
maybe barabo umaitomo robe na borura kina tebe nga maybe ngo kinare maybe kira stage eri yo gokina barabo nga kibaranyare go identify go sego ikabatumika bayibuli. No, the younger age, remember kero moiseka ikire puberty. There is changes in physical. Moiseke physical cheito chimber jiwasa gukina. Yeah. Chimber kere chigukina, ichigukina with a certain rate. Then they talk about the once now go into their menses, normally there is abnormal breast pain, there is abnormal breast lumps, saying their hormones preparing for the flow. She's actually for a breast cervix exam because they will be finding lumps, which are okay. Yeah. So after the menses, 3 days after corridor corora erangiabo, once ago, the other age I call it a breast health exam. You will find, remember, cancer can attack at any age, provided what you are aware. At any age, you can get the cancers. So now case in the same. Yeah. Okay, we are sana. Since mo yago Josephine, obereka gukwanira igoro ya nabo monta gwe check ero monyene. Maybe asibali batanyare gwe check barabo banyene inchira nero renya gitari araikirana abeka go check yo. Be muno. Ntobwate chinjira chinyinge chia gukora screening asenye gitari. Enchire ntangani ni gitokuruka clinical breast examination. Liarengi gukorera ka yare kuruku self breast examination. Ono gaguchanya gitari, umunya gitari nguchiare ko mokorera nainde, amo check chimbere chiaye, inero tokuruka clinical breast examination. Ntobwate method inde tokuruka breast ultrasound. Okay. Na bogo tomu wa kwe ebichayo robere ndinde ebicheria na bego identify ekegumi maybe okoboko gutari kunyara korora. Okay. And then asibalia bara above 40 years ntobwate gendo tokuruka mammogram. Na hindi na kiki bako ba encourage after 40 years nobwenete ko gokora mammogram yearly. Egere echigo tokonya wa identify ebigumi mbiro konyora di ekera gokora mammogram ego kororera atambe getara ikano ena soko bokukura akibu asorobere. So ijina chichi method isato tubwate nyagitari clinical breast examination, breast ultrasound na mammogram. Okay. Ekegera Eunice twakwanda ngaborero boiga mbori kwambokera timaitine endelie kubwate ngakiboko cha somubere nendelie kubwate kare onye mama kabwate oboroiro boiga na nchina mbwate high chances choko bonyora. So cancer is a non-communicable. Yes. And breast cancer ama any type of cancer cause the manyiri lakini ndo itwa manyanga ngikeragero muntu ave at higher risk. Risk factor. Okay. Number 1 risk factor abagotebanga onyororeri rwago so koro magukoro utwara the breast cancer. The likelihood ye family ye utwara members of this family utwara breast cancer. And therefore abantu ave family ye na wete ko na gitari for close monitoring ama during the self breast examination. Number 2 risk factor. Onyo watwara the breast cancer over treatwa. The likelihood yokurioka it can. So can once watwara breast cancer always be going to the hospital for follow-ups. Number 3 risk factor. Abeseke kera togo kina kero mutungu chakare ko rangia at any age. Baro bangwa ali baro bangwa togoro ali mena. Yeah. So breast cancer wanasema omuntu kororera ngiaye emyaka emekego chake emyaka 12 gochangsa alimena no like ruchi kutwara breast cancer no ruchi kokora kororomo tinyoye tokronga late menopause gochake emyaka 55 oina like ruchi kutwara breast cancer nabe kero togo tenga kona nayo in the population uwende wechungusa. Then number 6, abantu bakunywa amata. Amaruwa akwani bukirasi. Are the higher risk factor yokobeka abantu into problems. And then onye musipata nyaka monitor in life.
never been pregnant in life. And we kill miaka more than 30. That's a risk factor. And then abaswati to obesity. Obesity goes with a lot of fats. Yeah. And remember these breasts, never whatever. A shape yorovere or size yorovere is the size of the mass of the tissue you have. Montegravata rovere in tissue chinene. So fats chia yechira sorovero chucho mechinyinge. So umondoro obesity nala kirotwara breast cancer. And we expose it to with radiation at a higher age. Maybe one of tato work X-ray, those radiations. We expose because remember radiations they can destroy even the normal cells. So once the normal cell you have it destroyed, it can now start replicating. Just cancer cells, it's what it day and night. And then Jiriko wear out. Like in the normal cells, Jiriko wear out. The cancer cells, day and night, they are reproducing themselves without getting old. Yeah. Okay. Biamono sana soko eresrega sobwagale. Josephine ngo bako eresira sobwagale nga inchiranere mo kora examination chino. And then to abato ligereria nga nabotora abeto kora self examination to unto abato kugundwa nga osentu bwato borero bwa cancer. Asina robotali korokana. Rekine nabako eresira mwanchu muri ire chi stages chi to bwate cha breast cancer nchire chechi. Okay. Breast cancer kogenda muna cancer inde yonsi 4 stages. Okay. Ku stage 1 mpaka stage 4. Na in stage 1 cancer yugere galia asorobere uka na indaka akagumikalia karagake kare less than 2 centimeters. Stage 2 still na bere galia asorobere uka but bone kegumikiri yakiniri yachire up to 4 to 5 centimeters or more, but within the breast. Okay. To ika stage 3, bono ya sukire kurugali ya sorobere, ya soira sebibera, to kuruka lymph nodes ya segisungu. Bono muntu bwate stage 3, nonye turacha nyagitari. Konyo robero rundu anagokoroma ndori kugwatia. Lakini wacha gustukera, obibera byawo ase mtigatigi, ase semeli robero rurwarete, watwarire bibera. Na igoroga igase bigotie ensemo, tokuruka supraclavicular. Okay. Igwa ibigotigura ase bigotigura naro kwanyora, wachakire gutwara ibintu bine bibera bitune. Mono ayo to kuruka you are at stage 3. Stage 4, it means cancer ya etaniri gabwe bibera, ya tarire ya chire na inde ya kunire kimo kenda so mubiri. Ebi momono as breast cancer, ebi mobiria kogenda mono ni na mauga. Yagenda ase lini, yagenda sobongo. So they got stage 4, it was spread which is spread which is a kimeke au kiumubira. But usually abantu gendo tete gobeka abantu baitobia. Omuntu aguchigote stage 4 barabubaka ganga igo banu isire gukwa. Naboko ba stage 4 ya dalire ya chira ase kimokende. Lakini you are very strong. Okay. So don't lose hope nga ekera labda koigunga cancer ya on stage 4. Abantu bande bagotenga tigangira nenkanchi guko. Nonyene family ya tebanga stage 4 enda bona matumaini naro uyo gusengu kwali bona tuli kuna ku west chinga kiyaya stage 4 gemine tinga cancer ya rura asi ya renge ya chire kimukende. But still monto ya mariogo narararo aranyorerwe erinde akanye chimbere chiga chie cancer yi. Egera umubiri onyoreri ibaga na indo obe chinguru na bago sukino emne miaka ebere no ene miaka 3 ase miaka itarasi tie family yae. Okay. Guntu basa kuwa stage 4 tutiga abantu baitu bakutubalirite tutari kubakorera kende. Okay, kwabere ko kwanira chi stage chonsi ko stage ntangane bakeya kane. Maybe ase ogotwara obumanyi nimetinga no gwato obumanya samangana ya breast cancer. Ekero kuligereria maybe omuntu yega ase stage ntangane maybe ta ali stage ntangane batite konyara taragundwa lakini okire nyagitari ogundwire. Kero kende nabe gakokonyeka.
kabisa. Stage 1 na stage 2 njire curable. Yani muntu nabo kubwena pi egento kerikerusiwo usurusiwo robere rwonsi pi na indo mane kubwena omenye emyaka eminge twata abantu barware tibu at stage 1 and 2 ba survive for bali moyo mpaka bono over 10 years over 15 years bali moyo bagenderete bali bia so stage 1 and 2 ukubwena nkororo na kiki kitoko encourage lia abantu baitunga injuma pema ugunduriwe ilindo chikubwena stage 3 na 4 nenko mwake ikiagara bono ya nganyire kurwari yachire to kunyara kunyeirania egento kego igokoreka oromono no go prolong life sawa sawa na go suppress the symptoms chiri cancer yali guchokwa lakini wa achieve total cure at stage 3 and 4 nengo especially in stage 4 bono to koraga egento to kuruka palliative care ne bansa ne surgery yakorero to kunyiruka palliative care surgery ne boto mungu sen chemotherapy aguchikoe to kunyiruka palliative chemotherapy yani ngenje yaye ndo chikobwana pi lakini ndo tegete gukanya SPDA binte biga egere naye otware improved quality of life unyare gukora ibintu bibiri bitatu asama tukarinya sa aranjo akobo moyo. Okay, we sana atucha sense moya go Eunice nimetenga ngo interact muri n'abantu gali ase ebinyora bange maybe ngikeri keromogo sangana barawibirengeri maybe ningiye konyara nga abantu abange bataraba bagwesokere asogokorerwa screening ose bantu bali babere bagutwara uboroiro bwegamete mbaroro konyara nga bastokire konyara ngo bugimo bwabo bwabere bugochenje ningikeri bawo te maybe bataraba bagwesoke bene na witaberana ambiya mona seriswari yo none bukwe batabanga abantu bane bagusira senge batamaitirimwe outside bantu bange mbara manyanga breast cancer nero so egasi tono ko raria ero to weta to para outreach about breast cancer nande to ko batebiga abata bange umanyi batabuati number 2 okonyora bagataba ngayingo chikopi mutima itesengo chikopi so and the cost so dito ko batebinga tarira simoju ko kororwe mammogram yana nyagitari enas ekore clinical breast exam ego check one sera nyora kuna kalamu na endo nyorenga your family history montonara bubwate cancer nabona bako omukyo gotebina endo likichibeso cyo gende Kisii teaching and far hospital oko mammogram you are back 40 years and above lakini toje to gatebaiga to generalizing at the public to what best into to ko omukyo botambe ko kotebia bantu kibwente bokorwa na bako nyoro umuntu konyora chibeso ko ni umute airo mungino enya gitari achokoroku achikoba examined so into gasi to botambe no go share the information at the right time the right information to the right public igere bamanyo bumanyinga breast cancer nguitere mata bange batindikira bamwe abesinge ya pressure singe sukari so kero chibotanga breast cancer tiko bataburura batingo batebitorenga nechinamba tutari mutarate muna chingana breast cancer people have died but the public temanye timono muna mario irayande iwon teriko bastwa mono but as we know the impact of knowing your status of breast cancer so tuna keep on kuimiza bachinya gitari nchetinda igorobere ruane bororo tinda rakimanyere kendi kyonsi aje nero rongi mukigetambukiro yogo ikanya gitari kokorero screening yes cancer tebuati early signs chiaemont tarisi gochimanya iye engembebaekurume guterera the time gocho komanya kiara kiao kiari tokikaya cancer the time gocho ko pain gocho ko lambi akini rego mura sister teba ebibera bigo so gocho taka tigime abu ko ikire stage tribuna teba so etwate to areta yo kumanya orobere ruwawo
muno korra chinjara chao chia kinere wachinacha egaro nyente go take wa nails de bojo kina chibe chinjara equally to are tabio kumanyanga how my breasts so that na kumanyanga last month wero ruwa nge size are very different so be familiar with your breasts both the size the color and nandi nate bange nipo te basa gutwara chikrak engongero te basa gutwara amasabo iso gutwara amasabo iso gutu crack is also not a good sign nande nipo yawe iso karokane yere red that's what we call inflammation hiyo sio ini mzuri sign mzuri na basmat kero kumeke sindero kiao take that time kuri orobere ruwa una kirore it will not take you 3 seconds just looking at your breast so ndo ganya tutu arama umif ndo ganya tutu alechi lamp tigatumanye kimukyo orobere kibati kuri at each and every time yes okay ndete morabwatire gabutogo taraswa somutimo komukigo tokoirana mucho goteresiranga kwabire kugukwaniranga kero kubekebra abantu mbaroro babwate kuna some myths and misconceptions asebinyoronga chibranch roro chikoleta breast cancer and then mbaroro bagotabanga umuntu isa kuibora abana nale kogongia abana takonyora uburire bwa breast cancer igoto koirana kuraso mutumuko ebyongati ebintu turabe tokumurikira nabo igotorerenga ngakimokwena na obogwene mbemo no sano mwanchi umurikira chinga cyogenda gusangana into asumuro bili bwensaki abona mambya astogenda tayegusanga abageni baito se studio tagenda gusangana re Josephine abayigo Eunice abagenda tagotumanya amange igoro y'uburire bwa breast cancer kwendo mwanchi umurikira etrasio mechi duka kaigo tokoirana ntobe togusanga amange Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togendrete kuyarigania guchabua sore wono eduka ya Uhuru Superstores Limited abwo bakonia ebintu au ke wholesale na retail wako bwatana na Ndizi TV nigo barabe ase roadshow kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imije county ya Nyamira nigo barabe ase kiro ya miruka town ya Nyamira ekiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imije county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omuchiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugembo na boigo ase chiro ya daraja 2 ni nchumwensi mumerene na borobwo eyumwe manye bintu byonsi nobokorali burya bakurwa Uhuru Superstores Limited guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Aiko kene jonsi utagetae ngera fairepo Uhuru keni nende Uhuru Superstores ego toka nigo songo tata baito keni Uhuru tata kunya gukwana tariko yeronde nobo mokino bo manene igako batendia ikwali ekinege songo baito ne no mwana bw'ikiyanga kya mitumba kire ky'abaana amu n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank
Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chia bana, ntubwate chi household, ntubwate chi wood, ntubwate chi jacket, ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba. Baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers, crocs. Igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi mitumba, munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1. Kero wachire Mama Tefi mitumba ntubwate obosemia. Ntobanetia baligeri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha sama Mama Tefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi mitumba bells abiro kama Mama Tefi mitumba bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu Mama Tefi mitumba bells Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna Kisii kibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine ayomuremi wachandikire n'amakonde asebi merimo gundo bono company ya Beya na buri chiburiao abana barosya biryogoria belt eriyo rigokonya goita makonde asebi meribiao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerna na babwatani be company ya Beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe asechiro ya Miruka town ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo echiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe asechiro ya Kiumbu omuchyokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugembo na boigo asechiro ya daraja 2 ni nchumwensi Nyyorera megerio iguru yugokora amakunde kurwasebi meribya umugondo Ine ayeno Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa.
hiyo study visa, tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tukurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibere gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Sana mwanchi umurigirire nende toko kwarigania ase ntunda yo mwelio chinga kitogende toko sanga imeyo morobeli wensaki abona mambia asitogende toko sanga nabageni baito ase studio abo bagende toko kwanira igoro yoborire wa breast cancer kondo mwanchi umurigirira byemono sana sibali mogende toko bwati umorobeli nabigo kulika ujumbe cheno ekerondo chenga umugaka matembe chege sora ben madukani jijini Getare County locked in kama kawaida no alime yo morobeli na Natasha Mkioti emstoringi ya kurobonchali bomwanza tuko pamoja omwana zilizopendwa atambo Joseph atabanga Nakuru City following mwalimu Elijah Ochenge agatanga watching live kwa St Catherine Academy Kyoge Nyakoe City atabanga nikondani hadi tamati kalando che eriko soro kuroke umuri taro no alime yo morobeli na boigondo chenga Nelson Juma abatebanga wakire buya kora Kisii County Director Companion Artics niko ndani kwa mpigo Roda Ruth abatebanga Ndizi TV News Digital number 1 kutufahamisha kwa kutuburudisha pia na kutujulisha all over the world. Tunawapata kuwatazama na kuwasikiliza vizuri lauda nikiambia mano sana ujumbe chigenda takosoa na boigoti gatomera naende nabageni baito togendera gusanga se obwamo akulinde konya tarasoa aso mutima komo kego Josephine totebanga abantu mbaroro babwate ibintu bayigenete gali ase binyoro ikobwatikana no borero boiga bwa cancer kelkinde nabo korabikwanira bya mono amangana naro amanga abantu babwate kubwatikana no borero bwa breast cancer no ni cancer chindi chons egente kemo abantu begenete nga cancer teyo boro okay ekero muntu egenire nga gakorogwa nega ko begasie kongu muntu uyo gocha gwanja kuimuka no nyangu chinyagitari kwanyora nga abantu batebereire guse no boragori abantu batebereire guse no kunya kuriye mete orobere rwateka abantu basoa gusunyunte mete kubeka so orobere ruria ekere bagocha gusunyu pipi bono baene kiringa basinyiru kwanyora nga orobere ruri rwagundire kansindi ya chirare tibaga kangonye mbachite nyagitari jiri mapema umuruiro uyo nabarenge gucha gokonya Ngunga asoko na korengera linga nkoro guturi. Twanyanga they have wasted a lot of resources. Twasiriri chinga kinechi besa chinyinge asobo gweni botarenge. Number 2 abantu bandi mbegenete nga cancer na beku gweni bunamaryo yemete. We accept alternative therapy. Maryo yemete is part of the alternative therapy. Lakini unless umuntu yo kurwaria akoro kie certificate ya research ya koreirwe ryogeria gokoa ntubwate department ya research in our Ministry of Health gokora research ya semete na inde ya approve ngomoto yo yengo gweni uri burwirigete umuntu yo nyatabwati approve gokoro kingomoto ya gokoa okoreiru research obeire approved nga no bwate bintu biragwe breast cancer don't risk tarikero munyamete umanyete kurwari
Number 3 ngote nguige mbantu bande mbege ne tenga chi bre chitoko bike bisindereo ebisindereo mbire bikoreta breast cancer muna mono itogote bigunga ebibibwate chiwaya isa nekira kero kinche ngote abanga it's a myth nuko kagera until research yetu provelinga gente kingoreta kire breast cancer egento kenda banda bangi begenete abasacha abamaitenga breast cancer ne yabakungubuka ndagete ko batabirero iganga ki bakabasacha nguri go bari breast cancer nande bono breast cancer yabasacha ke ko bimbe mono nakikiagera sister Nyorera tika goteba naki ekere to goteba abandu bekorera self breast examination inkaga aria tari abakungubuka to gotebi nabo totebe tipaka basacha nabaragu bekorera irinde banyorekane mapema so those are some of the myths chiri in the society about breast cancer. Mbaro rasita banga ekero obwata bana bango konya kogongi ngo reduce the chances chokonyora oborere obiga bwa breast cancer. Ekineke maene. Ekero okogonki abana nainde kwa make sure nga kwa gonki bali bago breastfeed kwanza kina kinarembya muno kwa nyoiri. Abantu bali bare at the age of breastfeeding. Kochi bali bakorekaniwa na mabere na breast cancer. Kwanyora ngeke gumigiachire lakini bono back in the society twa mawatanga urunora bere rwa murire mutiokererie kirungu muate kwarorire ayuna mabere utare ko gonki umwana ere and such things kwanyora libaga twateberera sense meyu yigo wacha konyoranga ekereto gucha kudiscover nga utari kirungu ke ko gwenia ururire urwachira so breastfeeding yikuruko exclusive na inde yani okogonki umwana ryuka na inde kwa make sure kera kogonka akukura mabere pikurwa sorobere eyungo konyere ku reduce the chances. Okay bia sana so kweresrego kulinde tumanyengo ngakimo para diagnosis eno bia mono diagnosis ono twakorire self breast examination kwa nyorire no bwate kigomi wachire nyagitari twakorire clinical breast twa confirm ile kigomi ekenkero twagutumire mammogram nero ya totebiringa ye kigomi ekenkero ro kiarorekanire ono the next step negento tokurukanga biopsy stage ya chicho situacha kuruga igasi ntwarore kegominkero paka ntwarora chidaliri nga orobero rwa chenchiri chikala rwaneneire ekegominto keiwete ime bado etokuruka suspicion ugukagira ono the last stage goja gotatebinga cancer go septic cancer negento gekurukwaga biopsy aga biopsy na kanyama gako genda karusi gwaga sinini asorobere kagende laboratory kagende kere karigiriri wasti machine chichi laboratory ona nakuga gucha gototebinga amaene akanyama kamware ataga karorkanire ngabwate binyi bya cancer. There is another myth there neighbor abanda bange bagotebanga kansonye kuneiga igo bona nari kwanye segete goite bamana kwanga ngambali guchikurusi gwa kanyama kali gago chigoto family inga cancer abwate nekere kwangire nga kanyama kali nga kurusi mundu tayogo ko eliogo lia cancer kiagera to ko egu kanyama kali gatatebete no gendo kurwari gumarerio tapimirie labu gatebenga blood cell positive to kurwari to ko egu eliogo lia typhoid utapirusiria manyinga pimwe otebigunga yin typhoid ekoriete so na cancer na berigo onye kwanga nga turi kurusi gwa kanyama gachikoto tebinga nande tari kanyama neluge kobora to gotebe kere to goteba nga kanyama yani eluge kobora yeke Gusii aka ndo ene aka sindani tugako genda kabe tu ingari ase abimbete aka sindani kalina kuka ntebinge sindani iri gosonere yanga kanyama ngakikanga neraso akantu naga kesana tari ngo guchikoma nyenyo umaya kurusi gulinya maringa nabweira naga ntaga sinini tugagusukurugari gato igo abantu baitu batikonya kungaina nanga nagingo chigukunu ari nkonyesegita yaya igone enchera igo gwato siekeire ndo kunyara go confirm diagnosis suspicion yaito agiro chake wa mario. Okay mbia mono sana ngaitinga ko tobe to kurigereria mange gabo
ondo mwanchumulia na bagenda tukunya kwebulia nga nchira kiechiga arabe kagwetanga kurwa sokonyora oburire bwa breast cancer ngaitense meyo Eunice na bogo twetia sense meyo mbirona tata bano to semani ngaki takiturabe to gwetanga moi wachi risk factors chirinate ani mwantegera natebonye family yao umuntu narabu wate breast cancer no like gutwara so for prevention or in that family watch an agitari wako yearly clinical checkup that's prevention number 2 be familiar with your breast yani manyom chimbere chiao so that the time which correct difference it is niko kueleza chisa ama tukama ke kumanya robero rwa change kwanza kwa manya robero rwa change kwa manya daktari mapema number 3 nate banga umuntu baro obesity obesity obaete squeeze to anali lifestyle yo kurunga inactivity oko runyomba obwate pigipigi obwakere simi yacha yakuri waike gas waikaranza sio chamara wake pigipigi yacha yakui waso anyomba waikaranza lakini katika vera chindagiro kuri njiri chibwate carbohydrates chinyingi foods chiri chini carbohydrates chibwate ina chiabe guchiaba stored in form of fats so twatebiringa abantu tobe togutara tokore tobe active tobe we exercise exercise thing what you go just get even na primary or secondary but you can have a 30-minute walk daily that's a good exercise nata banga alcohol ya to ikanire ngero ko changira samaruira mangi ande bago tebaiga no save amount of alcohol is safe manjega sinini nanywa alcohol is alcohol ego sangana your genetic factor exacerbate the risk so tako tanye ndiye kunyarekana to tigama maru alcohol we stop it then amangana yoko abasubati kera bayikire menopause signs adama sister ribere riko mugabwatu orotutu abanya kitali mbare street bago tenga kyangwe menopause hormone tablets igere chichigo ke ya makali ya menopause syndrome ndio menopause syndrome mwingine iko kali mpaka mama anakuwa mgonjwa kabisa ago sweat umutuko mwati ako ngarualete ndio menopause tablets hicho ngo increase the risk of cancer and then finally to live healthy no kulichindagira bia to correct exercise to kora self examination yebe ngaina ine naro ya ito kawaida so that we detect the early the better. Okay. Yeah. Anda bago tumanya ini sense moya bunga mete motinyo igori breast cancer awareness atmete pero okorigere report oborido kuiga gusabarire bagendete obokia bugendete comment kana Josephine ko hando mono she can be able to say the statistics. Be mono akara to kurigereria ase statistics plus na barwaire up to handle injenta gitego tabanga breast cancer is still on the rise ni gegendrete comment kana nturanyara kwenye punguza igo into bwanete kutilia manania mangana ya sister Eunice abiro gototebia torle na kitukuragira na kitumenyete igo eche kituri mapema kiagera umaite breast cancer asimu na bona ase county yaito igeri namba 2 nere kubwate cervical cancer at some time na indungu churu kwanyora nandi yatirire yabeire number 1 cervical cancer yachire number 2 igonga nturanye manage tanga buya bantu baitu tiga bateke precautions na sister Nyorera tu so miriga irinde tuetange tutango boruiro obono boruiro bore preventable ake kubara anyore abakeiga enyore ngambori total kunyara gutanga
ngapi lakini all the precautions chito bwana tako binto biro bwana tako kore inde tuetanga nto binyora akitiga toteme kubikora. Okay. Kirikinde kero montanyo liro burere bwa breast cancer amarire naroro nendara cha somubiri. Narara associated na inde ekeranyo liro biga bwa breast cancer. Netware impact ya somubiri ya attract ya maruirande. Not so much. Nabo gutwara breast cancer na indo menyenero yo kayo. Lakini onyo marwira ndagocha muna bono totebe usino bwisukali bwacha usim pressure tagiye bwacha singenjo ya breast cancer no murwire bwagochira bwacha buka egento gyoka maybe infections yurana gutwara asingenjo immunity obonyamasi bwo mubiri bono koira na bulezi nabo konyora rero gukono gutwara marwira yande nakiya kwa nande tokona ko insisting abantu baragire bi especially bono nande kere kwarwarire kali chindagira chire healthy erinde chinagire chitokuna kwanga chia natural chia mugundu in fact they are healthy really they tokuna kugura ku supermarket. Okay. Yeah. Maybe now comment on mostly cancer ones here to advanced stage. Okay. Va undergo some treatment konyo barwira bange bako amaninga ko bayera because there are some side effects. Okay. So twatebanga kuikora gire Only chinda rich in iron, you get a mind attached to koroki, and then drugs which what some side effect. On your back kuruka. So when you're montomo vero sarika. Yeah. Okon your ampaka tabu at non appetite. On your no no wateka. Lakini toko wa imizanga, all shall be okay. Ba deliver no matter no karokura na noruka tukuro kire so tawatanga one square kire naende kashi kidogo kuna yenye inabaki so tunataka wa they feed well because they are at a higher risk of becoming anemic and other issues. Okay, mbiamono sana so kweresera igo akonde Josephine tabeto gukwanera igoro rero bwa breast cancer na kibogo cha somubiri bimanyirira imbere byebi tabeto gwesemya nga kitogwene tagwetanga asikolindo mwanchi muri ya kwebolya nga operero boiganko bwena bole na ndenga kiki yeboko bwena anye mbori ko bwena tatainga kiboko ba manageable mbiamono muna natie kagoteba egotegemea nga stage ki kwanyoru ekerwacha gutuka breast cancer ward stage Q natie kagotanga stage 1 and 2 nabo boko bwena. Okay. Kuchaka stage 3 stage 3 nabo boko bwena omenye myake menge but the possibility yo koirana nero. Okay. Stage 4 erobonere kutokunyiruka palliative care ikiagera bwasamba ire una natenga bwachire ikimukere bwakunje bimbo binde by'umubiri. Now the treatment methods to bwate. Number 1 treatment is surgery. Okay. Surgery it means aidoro bere rururu siguru yansi gose aria se ke gomikerikera onyekere gesinini naboge kwongoriwo na indoro bere rwa rutigaroro asenjire yo akare kwa ongori gugo na bura atumwa korerwe egento tokuruka radiotherapy ogosambirira ke mu Gusii rite ogosambirira gukoria na sengenjo nga in case riri barenge kokoro kubara cells chine chiatigara around gari ase obubimbe buli bwarenge ogosambirira kuri goite cells chiri chiatigara ororo then to achieve tokiwa a method ya kabere ne yoto kuruka chemotherapy. Chemotherapy ne karbono muna bona karbu achire bu arure gari asoro beruka nario to ya chire bono guika etare to mubiru mugima igona ndi guikobekeru chemotherapy. Chemotherapy ne ryo gokobekeru asomukia na riro ritaro mubiru mugima rigende bakalichi guikera ari ase cells chiri chia cancer chire. Method number 3 neri nandina teba radiotherapy. Radiotherapy ige gukora na bego kora both. Ndiro muntu aguchakira agokore surgery ogenda radiotherapy. Ndiro muntu agokore chemotherapy ritangani umana gutumuna inde uchiko umana gucha gokore surgery umana kogenda uchiko koruru usambiririwo. Gochi method ichi sinchiro. Gochi method chinde nero ya chiri tokuruka targeted therapy asoko igwiriogo rikogenda specifically richiwa attack the cancer cells. Okay. Ingi kego depend
omonto okorerwa chemotherapy gose okorerwa surgery ekobwatia stage onye kore stage 1 okorerwa surgery stage 1 and 2 onye kore stage 3 and 4 you lazima okorerwa chemotherapy ikiara bono cancer ya talra samanyinga wikana inde diogori yeta samanyinga nyibwati gasiria ya chiyochi. Okay. Ankora tore Josephine abantu mbaroro bakurusi worobere kero kende no muntu go suggesting andusi gose ngake biya mono akara umunyagitari uri specialist yakororire ne rugo wa advice sometimes nabakororere nga ubwene torusi wabantu karibuka lakini asengenje yobwoba abantu bande ngote abarenga njiko ndusi egente kina indi gucha kuira nakiri bono ndusi orobere rwose na inde ndusi etogota abanga ki the patient's rights should be respected so nabura nyoro munyagitari ero o assess riororire nga ne aya stage yore ne kegumigyo kanali gukurusi ngutigera orobere lakini ayo mwenye no yorwarete o insisting anti ndusi orobere na bagukurusi kiara nae wa consenting ndusi orobere. So, okurusi gorobere gusoguta rusigu will depend on the stage, ne size yet you may sorobere. Okay. Asa banta baiga bono ba maybe orusi gorobere. Kero kendo mo subati oyo igana irane maybe aibole kawaida nenda gendera kogongi. Ase bali ba kurusi gorobere runde ndwatigara. Usually chemotherapy akara kwa bekeirwe treatment ya cancer igere 50-50. Okay. Possibility yo koirana na inde oibure na vera therapy. Lakini na inde possibility yo koirana hormones chirane back to normal na ande na vera ororo. Lakini akara usually akara abanyagitari onyo muntu on in the reproductive age enjira nere bagokora ba konya egera ugocha kukura na ndairane the hormones chirane back to normal amariogo ara koyo the specialist no amariogo nare ba ko umuntu prior batarachi kumuchaki the real treatment elinde pachiko preserve fertility yaye egere achiko konyora mariogo baadaye abande ngotema bale batebi mapema bali konyoro maite kali murito na indika kabate breast cancer so next stage ne amariogo nari montara aegu ayatali which will affect that fertility so much but then most of the time na bako explained chances chugo cha kuibura baadaye inchire limited. Okay. What about oyogendra te kogongia onyore kanenga na bate breast cancer maybe aguteni kogongia oranyora treatment gosina very manageable agende konyora treatment ka kogongia umwana oyo akere muntu kogongia umwana kanyorirwo bwate breast cancer gaguteneniwa ono mwana utari kugendera kogonga ono mwana agochaka kurendu ne chindagire chichinde umuiburi agenderere na matibabu. Okay. Pia mono sana so kuireneria maburi ya yungati ya maburi ali mwancho murigeria beire egakoboria korende ndochenga ibiro bito bigendete go minyoka kigima nimetinga Eunice kwa beri ko gotalera sinsemo kwa beri ko gokora awareness igoro yobureire bwa breast cancer na boigo kwa beri gokoranga abantu abange mbagendete kuimukia egetambukero na boigo gukira na sinektalirinde ko inyorero bugene kero kende nabo gosemye mwanchu murigeria mambia bona iga chinga kichiri mwachire maybe gokora mogokora screening or examination ase semili binyorori mogokora awareness ekara mwanyoro muntu ngana abwate bimanyereri biga usenabo nakagiri gutwara uburero bwa breast cancer ngetambukero kikiri aboneta kuimukia biamana during screening kero twanyorire twa suspecting signs of these are the signs of cancer. Remember in the Kisii county, the sub-counties, Kisii Teaching and Referral Hospital is the only government hospital. If what they differ, you jokora further diagnosis on Josephine.
So ase twachiranye South Mugirango twaenda etokotebia omonto yabange twamuhe referral note agende Kisii Teaching and Referral Hospital for further diagnostic measures. Yes. Okay, mbia mono sana. Nabo gutwae direction Josephine kero montekera ni rasi nyagitari ringa yabwendete kwenda. Ako ngabwendete korora by the way. Akara gwikira nyagitari. Nabo goja no nese department yetu ya oncology. Direct. Ndinde to confirm ikikira then to book for breast clinic. Nabo kogenda nonye na outpatient. Kobwate referral note ilikuwa yetu. Nabo kogenda gari outpatient ndinde bako onache card bako ichoreri gari bagutomo book the breast clinic as a specialist ya breast clinic ejo gokorora ndinde chake go follow up gotebi bintu kyogende gukora. Okay. Yes. Mbia mono sana. Josephine, but having a Kisii Teaching and Referral Hospital, you have specialists, we have oncology nurses, but then staffs move what? Service KTRA, whatever they get the public from the horse's mouth. Yeah. Yes. In our facility, we have a breast specialist. Oyo somerete specifically uchieta aga specialize ya samangana yoro bere. Eve non cancer, eve tali cancer, oyu ne expert in that. Ekere go ikire busibuaye, ne ruma etenki yawo okorera, na ndenga yawo ago nkia mbintu kyo pimwa, baka ako handle ako repi. Baka bali bagwatha chimbere chire oversize, chire chinene bata yani baka ko embarrassed. Na bwate njira ago gokorera o downsize those breasts change back to normal muntu twara a good shape. So ndo bwate that specialist yoro bere oiche ogenda sari ndo bwate oncologists. We have oncologists bono to bwate around 5. Yeah, there are 5. Ndo bwate abantu tokoroka clinical oncologists yani abanyagitari basomerete cancer chinde chonse pi. Orobere no ruri gabu prostate no irabu cancer ndi yonse ntobwate bari babiri ntobwate abasomerete cancer chiabana na barabuye bari babiri ntobwate yo somerete cancer chiamangana yabangina roiburu kugenda amangana yabangina okabono uterus chiovary cervix alongside yabangina boka nere ntumubwate igaro yono. So we have all those specialists. Then in Tobuate nurses. Okay. Tobuate nurses, what trained tia mangana ya oncology. Okay. Bono ile bale bali bane. Tobuate clinical officers. Na bara ba specialized tia sa mangana oncology. Bono ile tobuate bali babiri. Then in Tobuate palliative care nurses. Palliative care wa called the treatment. Ukanso bwate wa chira matibabu ya safari yonse even during the treatment period kuchaka diagnosis gutira iga stress nere guita abantu sana ubugi mubona kibogo chikoba ngaki abana bana baguchikoba ngaki ntara akora gentu gete nyomberi nari kwagacha tindakura and such like things ngaki uburwiro bungaibwa ruete bugacha konyora and such like things. So we have palliative care nurses but trained asoko handle now these other problems, psychological, spiritual, are you seeing? Socio-economic. Asoko genda kerugwete ngomutuno tagete gwateka bagokorera counseling. Mwatara na barabu ya sabari ye gochaka kurugwa katayabati unga norwarete cancer. Eto ko enroll ga bwa palliative care. Mwatara sabari ye iga na barabu yigo mbaka bagenda beyond paka kero muruiro ya kure. They still assist the family to cope with the loss of this. So palliative care ego deal no murwaire ne family. During this period you murwaire yo cancer, the family nero ne bwate burden, ne bwate financial burden. But which pain no nyamba iwe mbasade tira kinyo yo mwabe kara salary te na barumba iwe te buru. So they are affected. Na barumba tagete kolero, ntotagete ko batika siko as a sawari. So we enroll these people as a palliative care ya barera. So we have those nurses but trained nobody gari we work together. Then we have
one clinical officer nero korete palliative care. So we are a big team. Ntobwate chaplain. Ekerora igunga nutagete omonta gukwanira ko gosemera kurwa siringana ria Nyasaye. We have a chaplain. Ntobwate social workers. Abago boto gotuma even bacha even to the community. Bagotarira barana kyomenyete during your illness. Family yen challenges kibwate in the care of their patient. Ntobwate nutritionists. So we are a big team. It's a big team and a special team. And the issue murwiru itagutwara we do a multidisciplinary approach of care. Twarangira ninga uyo rero twarialize ria tagita kwani n'umuntu gwichindagira. We call umuntu gwichindagira on board umukwanira. Okay. Kubatkana na breast cancer maybe endagira ne romuntu abonete kuri special. Biamun. Akaro the time to when to go avoid chindagira 823 ndiri umuntu atararwara. Okay. Pone karo umuntu arwarire na twanse ko gotainga bono gachiotige kuri use nenyama gachigo sotige kuri amabere to sadi other meats chire sikari umuntu agori nukerege to nyuma bere to sukari to rie nyama to liki. At the end of the day, umuntu oyo naron chemotherapy na indeta okani gutari ibintu byose. Kwanyoranga chemotherapy is weighing down the patient. Ikyara tari kuragira. Gutigara iri option y'ebintu gusembi bere. Ali gose ali chinye ni chioka. Dindo kwachi kuri chinye no matakero umuntu arwarte buna no ine test yegusarika. Onyoranga tari go fit. Egende kiamana goitaba rweire kiabakora in fact kiabasuguma to the grave. So if we didn't prevent ourselves from getting this disease, ekero umuntu arwarire bona arwarite. Kakigendo gyo katoli strict keroki all through. Amarune sigara. We don't encourage. Never kwarwarire. But this other diet amagena kali. Ensukari. Amabere kanywe. Red meat kalibati in moderation. Opunguze. But white meat egero kiaba mugiro no tete strength yokurwana no burwaire urwane na marioga ali agutumeka. Okay, biyamana sana so gwikira na studio nabo yogosanga naitwe ante ndo chibiro bito byatunyo kigima ndete mbaye kero monto libaga muringana yino yo moyo nyimo bwata maiga mugotuma guchinkaga ali na mugotuma na ndete chake na Eunice. Biyamana so together. Okay. I hope there are more picture kanana kama. To picture even one word. Go basabaiga. The earlier you know your cancer, the better the results. Cancer very costly. We go to a residence. From diagnostic to treatment to post-treatment. Lakini to basabu pomo. Tekenne bani urero mapema kira wote wote. What you be public serikali nga saine ko banga on how she and sha. I hope all shall be okay. Lakini to basabu pomo yo utatuara insurance ira mkono. Sai everything inaitaka pesa na kero kurwara na nyakisa jirukura litoba chibesa. So we are to mizane to tuare insurance covers. Kama so tegera amaiga na tumero mona alsimosigisi makubiarone mono mwanchumya asante gera tani maete na titeko riga de Ndizi TV and then no mzode amosigisi asogo segeta mabyo monemo kabwango genda so mi public narayo na wakasiri kuriarera. Mbiabana sana Eunice Josephine nairi waniliao. Mbiyamama. Egento nare ocha gosegeta na inche public una sister tebire enroll as insurance covers. Na indonye ko kunyara ko enroll as insurance cover gwetania yemo. Korabo ekiagera nabo chigusira sama ngana matibabu ga cancer abwate chibes chinyingi. Ne community to sirane nto basakora abantu babwate murweire o cancer tungusemaga tubasira maina mangana bagwetera na mange no ne chibesa chyo koreta barwe nyagitari ko babura chire ekarore ga winde community akina ekara barutera no siringi 10 na kigenda mugorero murweiro yo litundari
rero na inchi tigamba transport kama uko muira ni bichi kliniki na nyasaye na bako basisini na executive muri ase family asitweikeire insurance cover ya moteri gochikoba ge gotokonya tiga tonache twensi omugaka nache abeko mungino omungina nache abeko mugako especially ekere gwachakira matibabu ga cancer eka insurance card ya moteri gokora matibabu oigo ikaya ko achi session igete yaera bona kero konyoranga muna chete mwensi ali aseri entanga ni yaerera oyonde yaye kubwateroro in that way kwanyoranga chibesa muko tumia out of pocket ni chike kubwekera mutabwatie kaba gusimo bwateyemo amaigane gonkururitanga ni bichi asomwa nchione akuruko Isaac Osoro mbya mono asingenchi yo wonsegeta kero ko ibitenga ngo chande Ndizi TV makubyara nere ngoche ngoligereria ali egetueke andonsi asale nere na moira maiga mange akuruko Patricia Nyanchama Osoro Mago kwani abantu baminto bali tokora barabu in the department ya oncology KTRH bonsi abadaktari nurses clinical officers na bali baminto ba palliative care bonsi nabakwaniri na inde muibunga na ba represent mwensi yamo. This is the whole department that is here. Mbia mono sana. Okay, mbia mono sana Josephine na boigo Eunice. Asogekera na studio na bayo basemyo mwanchi muliambia mono sana nayo mwanchi mulile kwa bere ko gusanga na kure mambia lengengia wekera bono igambia mono sana gochase job maangi yo bakago twali bagalia bene asogosanga na bageni baito beli tukolia rero na bayigo Abigail Nyanchama yo bagakoeneke na chibicha niliogi diabeire ligo ikira sole asenchire ben kono mwanchi mulile tomera nelitukolia angyo astrabeto gusanga asogwa mulitare na kirubo Frida yenda gutwara uburyo byemi baseni Ndizi TV ubona bwo bwasu bwo mu buse.